Tere päevast, head sõbrad! Tervitan teid veel kord kõiki, kes olete tulnud siia meeleavaldusele perekonna ja demokraatia kaitseks. Tere tulemast! Põhjus, miks oleme täna siia Riigikogu ette kogunenud, on väga lihtne ja samas äärmiselt tõsine. Me seisame silmitsi meid valitsevate isikute ja enne kõike valitsusparteide sügavalt ebademokraatliku püüdlusega moonutada aastasadu meie kultuuri aluseks olnud väärtusi ja tõekspidamisi ning abielu ja perekonna tähendust. Me ei taha keelata mitte kellelegi võimalust elada oma eraelu vastavalt oma eelistustele, aga me ei lepi abielu ja perekonna meelevaldse ümberkujundamisega. Tulla siia parlamendi ette, see on meie viimane samm selles võitluses, mida me pole tahtnud teha. Kuid miski muu pole aidanud. Oleme ju kogunud enam kui 45 000 allkirja petitsioonile kaitskem üheskoos perekonda ning rohkem kui 10 000 inimest on saatnud Riigikogule kooseluseaduse läbisurumise vastu protestikirja, nõudes rahvahääletust. Ent miski ei aita, sest poliitikute kõrvad on jäänud kurdiks. Me teame, et kooseluseaduse läbisurumise püüdlusi on pidevalt saatnud suur hulk valesid, vassimist, pettusi ja manipulatsioone, alates avalikkusele purusilma ajamisest seaduse tegelike eesmärkide kohta, kuni saadikute survestamise ja vahetamiseni Riigikogu õiguskomisjonis, et saada soovitud tulemus maksku, mis maksab. Ühes normaalses demokraatikus riigis ei tohiks asjad nii käia. Me teame, et vastuviisel kooseluseaduse läbisurujate väidetele oleks kooseluseaduse vastuvõtmine sisuliselt niinimetatud homoabielu seadustamine ja perekonna tähenduse meelevaldne moonutamine. Teiste riikide kogemusest teame, et selle seaduse vastuvõtmine oleks osa tunduvalt laiemast püüdlusest väärastada meie ühiskonna kõlbelisi aluseid ning et seaduse vastuvõtmisega see asi ei piirduks. Me teame, et selle seaduse vastuvõtmine puudutaks meist igaüht, sest sellega kehtestaks seadusandja õiguse läbi väärtused, mida suurem osa Eesti ühiskonnast ei jaga. Perekond, ehk see, mis on enamikule inimestele püha, pandaks ühte patta homoseksuaalsete suhetega, mida enamik inimesi peab kõlvatuks. Kuidas saavad sajad tuhanded inimesed identifitseerida end riigiga, mis kehtestab väärtusi, mis on meile vastuvõetamatud. Kooseluseaduse läbisurumine oleks selge ja teadlik samm Eesti ühiskonna lõhestamiseks ja väga paljude inimeste silmis viimasegi austus ära kaotamiseks riigivõimu vastu. Eriti näotu on fakt, et kooseluseadust püütakse läbisuruda vastu rahva tahtmist. Augustikuus avalikustati uuringu tulemused, mille kohaselt on 58% Eesti elanikkonnast kooseluseaduse vastu ning seda toetab vaid 34% inimesi. Alles üleeile tutvustasime me koos Markusega veelgi ulatuslikumat uuringut, mis näitas, et koguni 67% Eesti maalastest ei toeta homopaaridele riikliku tunnustuse andmist perekonnana. Ka kooseluseaduse läbisurujad Riigikogust teavad, et kooseluseaduse vastuvõtmine oleks vastuolus rahva tahtega, aga see ei heiduta neid. Vastupidi, nad õigustavad rahva tahtest ülesõitmist väitega, et neil on kohustus näidata liidri rolli. Aga rahva tahtest ja tõekspidamistest ülesõitmine ei ole liidri rolli näitamine. Me oleme täna kogunenud siia, kuna me ei lepi sellise üleoleva ja rahva tahte suhtes põlgliku suhtumisega. Me ei saa ega tohi sellega leppida. Oleme kogunenud siia, et saata poliitikutele väga selge sõnum. Eesti rahvas ei lepi enese alandamisega,
meie kultuuriliste traditsioonide jalge alla trampimisega, tehtagu seda kas väärastunud sallivuse loosungi all või välisisandate survel. Rahvaesindajad peavad austama meie kultuuri alusväärtusi, perekonda, abielu, rahva tahet ning demokraatia ja ausa riigivalitsemise põhimõtteid. Riigivõimu esindajad peavad austama põhiseadust ja täitma oma kohust kaitsta perekonda kui rahva püsimise ja kasvamise ning ühiskonna alust. Me loodame, et rahvaesindajad võtavad oma rahvast kuulda ning ei hääleta selle seaduse poolt. En samas kutsun teid kõiki hoolikalt jälgima ja meeles pidama, kuidas üks või teine saadik kooseluseaduse hääletusel käitub. Kinnitan teile, et sihtasutus perekonna ja traditsiooni kaitseks teeb Riigikogu valimiste eelsel ajal kõik endast oleneva, et meenutada sadadele tuhandetele inimestele üle Eesti, kes olid need saadikud, kes hääletasid rahva tahte vastaselt kooseluseaduse läbisurumise poolt ja keda ei tohiks seetõttu enam riigivõimu juurde usaldada. Meie kohus on seista selle eest, et poliitikud hakkaksid viimaks ometi kandma mingisugust vastutust. Usun, et täna näevad kõik, et meie liikumine ei ole mingi äärmusliikumine. Häviväärne on nimetada äärmuslikuks või koguni sallimatuks või vihkajalikuks inimesi, kes peavad oluliseks, et riik säilitaks austuse perekonna ja abielu ideaalide vastu. Sallimatud ja vihkamise õhutajad on vastupidi just need, kes tembeldavad sadu tuhandeid inimesi pelgalt nende normaalsete kõlbeliste tõekspidamiste pärast sallimatuks ja vihkajaks. Ma tänan teid, et seisate väärika kodanikuna nende väärtuste kaitsel, mis on tõelised, ilusad ja head ning millele tuginedes on meie rahvast tulnud läbi ka kõige raskematest aegadest. Uskuge mind, iga vale vajub lõpuks kokku, eeldusel, et leidub inimesi, kes ei loobu seisma selle eest, mis on tõene, ilus ja hea. Just seda me siin täna teeme. Aidaku meid selles Jumal. Aitäh teile!